Tere, head kuulajad! Algab 47. Vilja podcast. Täna on 7. detsember. Kell on 9:10. Tere, Indrek! Tere, Timo! Tere, kuulajad! Ja siis täna salvestame jälle distantsil. Oleme nüüd olnud eetris kuskil 20 päeva. Eemne kord me siin nii-öelda rõõmustasime korraks olnud kõrgete hindade üle. Täna on hinnad ikkagi hindad natuke nii-öelda alla poole tulnud. Veel 3-4 päeva tagasi olid nad isegi veel rohkem all. Kas oli siuke nagu rahunemine või tuli selle omikroniga kõik siin alla või kuidas sa seda suurt kukkumist kommenteerid? Seal oli mitu asja, aga ma ei tea, mina küll ei julge öelda, et 20 eurot tänapäeval teab, mis suur liikumine on. Et hinnad on seal stabiilselt 290 ja 320 vahel. aga ei, siin oli, vaata, kõik toorained tulid alla ja koos selle uue viiruse laine ja lockdowniga. Et seal oli alguses oli seal kindlasti inertsi, millega on isutamati lihtsalt kaasa teiste toorainetega. Aga ütleme nii, et siin... nendele, kes tahaksid nagu näha ja uskuda viljahinna kukkumist, et neile on natukene nagu toitu lauale tulnud. Austraalia saak läheb suuremaks, Ukraina saak läheb suuremaks ja järgmine prognoositav Brasiilia maisisaak on nüüd algpunkt, kus prognoosimine algab, on nagu meeletult suur, 120 miljonit tonni. Nüüd, kui need ise asi muidugi on see, et kui Ukraina ja Austraalia hakkavad, on nagu suuresti käes, et siis see Brasiilia on muidugi veel tükkumaad minna. Ma ütleks ka tegelikult, et uudised on võibolla natuke uue suuna võtnud, et pigem tuleb järjest rohkem siuksed nii-öelda positiivsed uudised, siis karudele nii-öelda häid uudised, et kes siis nii-öelda languse peale panustavad. Ja võta kas või näiteks see sama viimane Saudi tender, mida oodati, mis tuli ju siis huvitava positsiooniga nagu mai ja juuli vist oli. Ja tegelikult osteti vist ainult juulit ja vist kõik on äkki ikkagi ka uus saak ja mustast merest, et vana saagi nisu, mida loodeti sinna veel väga palju nii-öelda müüa ja tarnida, et kõik, kes loodsid, peavad nüüd uue koha maailmast otsima. Jah, ma püüdugi tahaksin siin nagu korra nagu tõsta esile selle, et ka isegi kui sa otsid nagu neid põhjuseid, et miks võiks viljahind alla minna ja sa nagu näed neid seal Austraalias ja sa näed neid Ukrainas ja Brasiilia uusmaisi saak, et see mitte midagi nendest ei puuduta nisu, et seal on kõik nagu muud tootegrupid, et nisul endiselt püsib nagu väga siukene nõuduse pakkumise suhe nagu väga terav, aga ja Matif teatavasti peaks nagu just nisu hinda näitama. Ma arvaks, et me elame, näeme, et ma arvan, et nisu puhul on küll meil veel siin nagu osa nagu sellisest showst on veel ees. Mina arvan küll üpris kindel, et me näeme veel ka üle 300 tasemeid siin selle vana saagi puhul. Aga ja siis on veel vaadata, et kuidas me ära talvitume. No eks see talvitumine on nagu kõige olulisem, et kindlasti, et aga mulle täna hakkab natuke tunduma, et see nõudus hakkab nagu natuke raugema. Et ei ole seda nii-öelda suurt nii-öelda vedurit, kes meil siin nüüd kogu selle nii-öelda toidunisu siis nii-öelda ära ostaks. No tegelikult tänase seisuga ikkagi jaanuar on ikka väga tihe programm, et sul on Egiptused ja eelmised Saudi tenderid ja Algeeriad ja Tuneesiad ja veel palju muid. Et ma ütleks, et veebruarist edasi me ei näe palju katet tenderite näol, kui välja arvata mõned üksikud, aga sinna on ka aega veel tulla, et ma nagu julge veel öelda, et me näeksime siin mingit suuremat sorti rahunemist. Jääme siin eriarvumusele. Just, eks siin meie järgmine saade juba näeme paremini. Täpselt, et ja muidugi see sama Austraalia, vaata, tema peab ka omal mingisuguse jõu koha leidma, et Saudi ei lähe, palju see Aasiasse jõuab. Okei, Austraalia mure on muidugi selle kvaliteediga, et palju seal sööta, palju seal toitu, aga kogus on kogus. Ja aga Austraalia suudab tõenäoliselt, neil on kindlasti ka väga palju söödanisu, mida nad saavad Aasia turgudele tarnida, et just selle isegi ju meie Baltikumi asemel, et meil on Baltikumis samuti kaasta läinud siin Aasiasse suuri nisulaevu, et need nüüd kindlasti rohkem sinna enam ei lähe ja et nüüd Austraalia võtab selle osa üle. Ja see toitmisel on, et selle tavaline kodu on Ida-Afrika ja Aasia riigid, et seal nagu seda, ma arvan, seal on nende siukene traditsiooniline turg, mis nende käes püsib. Jah, ja ma ütleks, et mis siin veel, kui me siin lähemale korra tuleme, siis välja siuke nii-öelda karudu kahepealt, ma ei tea, kas nõus oled või mitte, Indrek,
aga siin keegi luges kokku, et äkki me saame siit Läänemerest ikkagi müümata 500 000 tonni toidu nisu veel. Ja täna nagu vist sõike Nigeeria ja see kant vist ei ole väga ostnud. Ja me ise näeme umbes sama numbrit, et me näemegi umbes 10% on veel müümata. Ja noh, vanasaagis Nigeeria tegelikult on ainukene, kes täna ostmas on vanasaaki, et Nigeeria on turul küll. Et seal on lihtsalt, mis on juhtunud, on vahepeal on see, et nii-öelda müügisurve on välja läinud. Et see on nüüd see väikesed müümata kogused, mis on, et keegi nendega ei kiirusta, preemia on läinud tänu sellele ülesse, mida küsitakse ja et see nagu on aegustanud sellist kauplemist. Aga noh, esimene koht, et mis kalkuleerib ongi täna siis Nigeeria ja Nigeeria tõenäoliselt sellega ühel hetkel ära ostab, kui nad suudavad otsad kokku viia, aga noh, kummalgi poorel ei ole täna väga kiire selle kauplemisega. Kuule, Indrek, ole hea seleta siin Eesti põllumeestele ja muudele headele kuulajatele ära, mis häda selle Eesti päritoluga on, eriti just see aasta? Jah, me ju vist ei olegi, Timo, ju seda Eesti toidunisu kvaliteeti lahanud selle aastal. Väga ei ole, aga ütleme niimoodi, et mida aeg edasi ja mida keerulisem seda müüa on just päritolu pärast seda rohkem, mis peaks seda tegema. Jah, sest et tegelikult Eesti toidunisu on kukkunud noh, sellisesse ebasoosingusse. Võibolla paneme selle pildi nagu suuremasse konteksti, et suurem kontekst on ju see, et kui me lähme ajas tagasi 10-20 aastat, Eesti ei ole kunagi toidunisu eksportinud. 2000 aastate teisel poolel ja 10 aastat tagasi Leedu eksportis mühinal toidunisu, siis Eesti eksportis alati söödanisu ja vahel mõne üksiku laeva. Et toidunisu eksport ja käsitlemine on noh, tõenäoliselt Eestis nii põllumehe kui kokkuvõtja jaoks natukene uus asi. Ja siis, kui me hakkasime toidunisu eksportima, ütleme suuremas plaanis viimase 5 aasta jooksul, siis me hakkasime teda eksportima eeskätt Põhja-Afrikasse ja Saudi-Arabiasse. Et Saudi, Algeeria, need on kõik riigitenderid seal, kui sa kvaliteedile vastad, on asi ants ja keegi ei küsi. Maroko on maailma kõige paindlikuma kriteeriumitega riik, et sinna saab alati igasugust kraami viia õige innaga, et nemad ka ei küsi. Aga tänaseks on see turg pöördunud niimoodi, et Läänemere nisu eest makstakse kõige paremat hinda Lõuna-Afrikas, Keenias, Tansaanias ja Nigeerias. Nigeerias siis kõige suurem. Ja nemad ei taha Eesti nisu, nemad ei taha Poola nisu ka. Ja nad ütlevad, et kvaliteet ei ole piisavalt hea, et kui sa ostad Läti-Leedu nisu, siis sa saad parema kvaliteedi. Kui ma küsin, nii palju kui ma olen suutnud nagu välja uurida, siis mida nad ütlevad ongi see, et on kaks põhilist parameetrit. On see nii-öelda energiatase selles jahus või nisus, see on siis, mida kirjeldatakse selle kaksik V-ga W. Ja teine asi on vee imavisvõime või vee absorbeerimine, ma ei tea, mis see täpne termin on, et see on Eesti nisul kehvem kui Läti ja Leedu nisul. Ja kohe nagu oluliselt, et see tegelikult on probleem on nagu selles, et seal isegi alla indusega ei tahada väga kaubelda. See on tõenäoliselt tuleb sortidest, mida kasvatatakse, et see on nagu nüüd parim arvamus, mis meil on. Või ei oska öelda, et kas seal oli ka mingi ilmamõju selle aastal või ei olnud. Aga igal juhul me oleme täna olukorras, kus ka tegelikult USA-giga on see probleem ette näha, sest et USA-gis me juba teame, et meie kaks kõige suuremat ostjad, kes maksavad kõige parema hinna, maksavad Eesti oma eest vähem. Ja see on otses sõna otses mõttes halb põllumehele, sest põllumees saab nisu eest 10 eurot vähem kui Läti ja Leedu põllumees sama nisu eest, sest nende nisu läheb sinna Afrikasse. See on siuke probleem, kuhu mina ei oska lahendust pakkuda. No, et, no, lihtne on öelda, et tehke nii nagu Leedus tehakse, aga et, ma ei tea täpselt, mis see on, et seda peaksid seal minust targemad inimesed välja uurima ja aru saama, millest see erinevus tuleb. Noh, siin on võibolla juba sükka küsimus nagu agronoomidele ja võibolla mõnes teises podcastis äkki seda mingit nagu lahatakse, aga tegelikult probleem on nagu tõsine, et kui sa nagu turu peal ostad kokku mingisugust teatud nii-öelda kvaliteeti lootuses seda siis nii-öelda turu hinnaga ära müüa ja siis mingi hetki öeldakse, et lipu värvi pärast me nagu ei osta, et see on nagu on peavalu. No. Ja probleemi on väga lihtne kvantifitseerida, et kui Eesti põllumees koristab 800 000 tonni nisu järgmine aasta, siis Eesti põllumees saab 10 miljonit eurot selle nisu eest vähem. Et, no see ongi täpselt siuke probleem ongi. Ja nüüd, kui Eesti põllumees tahaks saada 10 miljonit eurot rohkem summas, siis tuleks teha midagi sellist, mida leedukad teevad, aga ma ei tea, mis see on. Täpselt. Aga samas, kui USA-gist räägime, siis no, oled sa kindel, et meil üldse tuleb sükest nii-öelda sinna Lääne-Afrika kvaliteeti, 13,5-14 miljonit ostavad, sest no, siis peaks jälle sõike
hea soe päikseline nii-öelda suvi tulema ja, ja teises küljes see sama väetiste kasutamine, ma arvan, vist ikkagi läheb natukene nii-öelda läheb alla seoses nende kõrgete hindadega ja siis võib-olla olemegi jälle seal Algeerias ja Marokos tagasi. Ja see võib olla küll nõnda, ja, aga noh, sellisel juhul me oleme, võib juhtuda isegi, et hinnavahe tuleb Leeduga mitte 10 eurot, aga võib juhtuda, et tuleb ka 25 eurot halval päeval, sest et sa pead konkureerima üks ühele Mustamere eksportijatega, kes müüvad võib-olla hoopis teissuguse hinnaga kui Leedu. No eks me seda Mustamerd oleme siin kogu aeg pidanud järjest rohkem võrdleme ja selle nii-öelda, mis see laevatuskaval teeb, siis tega ta hinna preimatele ei puugi jah, üldse nagu nagu hästi mõjuda ja... Ja võib-olla teeb hea keeruliseks müüa just seal nii-öelda koristusajal seda niisugust. Kui me tuleme Mustamere juurde, siis üks oluline uudisnõpp on tulnud peale. See uudisnõpp tuli tegelikult sel nädalal alles välja, et noh, niimoodi poolametlikult on Venemaa erinevad organisatsioonid juba teatanud, et alates 15. veebruarist tuleb Venema välja ekspordi kvoodiga. Ja kvoot on siis 9 miljonit tonni nisu ja 5 miljonit tonni muid kultuure, mida lubatakse saagi lõpuni välja vedada. Ja peale seda pannakse eksport kinni. See tegelikult tähendab seda, et tänase seisuga on Venema eksportinud 14 miljonit tonni nisu. Siis meil on siin ütleme, detsember, jaanuar on mõlemad veel, veel 3 miljonit tonni, paneme pool veebruarit, veel poolteist, et me saame 22 miljonit tonni. Ja siis sinna tuleb veel lisatakse 9 miljoni tonnine koot, mis tegelikult tähendab, et Venema selle aasta eksport või selle hooaja nisu eksport jääb 31 miljoni tonni juurde. Me näeme ise, et see ülejääk, mida võiks eksportida, on siis noh, meie andmetel 32,5-33, aga siin isegi ametlikel andmetel isegi 36-37 miljonit tonni. Et see igal juhul tähendab seda, et Venema nisu, noh, me teame, et teda üle 31 miljoni tonni ühte või teistpidi turule välja ei tule. Ja see omakorda on kindlasti see, mis hakkab avaldama jälle nii-öelda mängima selle Mustamere nisu kättesaadavuses rolli. Aga et see on jälle selline järgmine lugu, mis siit hakkab välja arenema nüüd järgmise aasta algusest. Turud ei reageerinud sellele väga palju. Turud ei reageerinud sellele väga palju, tõepoolest. Tundub, et võib-olla see enamus turgu siis kalkuleeribki, et neil oligi 31 miljonit tonni müüa ja see on see, mis nüüd paistab välja tulevat. Ja sest tavaliselt mingisugune sõike piirang ju eriti, kui see mustast merest peale pannakse, see ju nii-öelda panab turud ikka korralikult liikuma. No, vaatame ka selle ära, et kui, need, kui see uudis kuulutatakse ametlikult välja, et kas sellele järgneb mingi tugevamat sorti reaktsioon turgudelt. Vahel turud nagu vajavad nagu kinnitus, et jah, see tõesti juhtub. Aga et no, seda tuleb oodata, jah, et täna ei ole, täna on meil väga vaikne päev turgudel. Jah, turud on üldse kuidagi nagu peale seda allatulekut natuke nagu maha rahunenud, ma ütleks, et me oleme nagu stabiliseerunud siin 290 peal. Jah, hetkel küll, hirmutavalt stabiilne. Ja, aga tulles tagasi korra USA-gi juurde, et noh, see on meil igal juhul nüüd väljakutse, sest vaata, noh, sina, Timo, pead ju põllumeestele hindu pakkuma USA-gi eest ja samas nagu foobis müüa on meil ikkagi pigem nagu keeruline seda, et kui me näeme, et Läti-Leedu on tänase seisuga juba vaata, et peaaegu miljon tonni uutsaaki müünud laeva laadituna, siis Eesti tegelikult ju ei ole ühtegi laeva tänase seisuga müünud foobis ja ega seda ka ei ole väga lihtne teha, et ma tean, et me oleme ise üritanud, et lätlased leedukad, kes müüvad, et neil oleks ka võimalus laevatada see laev vajaduselt Eestist, aga ükski ostja pole neile selleks luba annud vähemalt meie puhul. Et nad, meil ei õnnestu nagu Eestit siduda sinna Läti-Leedu lepingutesse. Et ma ei tea, kas sinu poolne pilt kinnitab seda sama? Ega see väga ei erine, ma arvan. Meil siin turust on suht sarnane pilt saab kees olla ja turg on üks, kust me oleme, et... Muue saagini on veel tegelikult nagu aega minna nagu päris palju, et need spekulatsioone siin enne uut saaki alati on ühes ja teises suunas ja need jutte, mis nagu juhtuma hakkab, siis nii-öelda, need jutud, mis on detsembri alguses keskpaigas uue saagi kohta, need enamasti nii-öelda tõeks ei saa. Aga noh, täna põhijut, mis on minu juurest uue saagi koha pealt, on ikkagi väetiste kasutamise jut ja nii-öelda, selle kõrgema nii-öelda, proteiini saadavus. Et see on võib-olla nagu ma ütleks tänane nii-öelda peateema seal uues nagu saagis. Mm-hmm. Seda kuidagi ära hetsida, ära müüa, noh, see on jällegi nagu, noh, eriti meilsest Eestist suhteliselt nii-öelda keeruline, kes me ei taha ka nagu
suhtelaevade positsioone nagu pole mõtetki võtta nagu kogu aeg, alates meie nagu mahtusid. Küsin veel korra sellise küsimuse, et kas sinul on Timo infot, et Tali külv Eestis, et kui hästi meil see läks ja kuidas, kas meil seal on nagu, kas me nüüd talve läheme hästi ja mis olukorras see Tali nisu täna on, et ma lugesin, et Eestis oli lähes 30 miinus kraadi eile öösel. Jaa, tõesti oli nii-öelda väga külm, samas lumekate on okei. Ma arvan, et sa küsid jälle süksed agronoomia valdkonda minevad küsimusi, mida sa ei peaks. Võibolla keskendume sellele meie järgmises saates siis. Jah, et võibolla võtame järgmises saates, teeme pildi ette, et aga ma arvan täna ikkagi, et see külm, mis meil siin on, et lund on piisavalt ja see külm vähemalt näitab, et ei kesta nüüd ka väga kaua, et siin nädala vaatuseks on äkki juba ilm nulli ümber tagasi, et loodame, et ei jõua liiga teha. Selge. Ma arvan, et äkki proovime teha järgmise saate siis aasta alguses, et siis on meil juba natukene äkki mingi arenevat talve ilma lugu rääkida ja võimegi natukene keskenduda siin Eesti konditsioonile ka. Ma arvan, teeme nii, et suured tänud kõigile kuulamast ja kohtume juba järgmisel aastal. Jah, häid pühi ja head vana aasta lõppu.